Durante loron boot Natál no Tinan Foun to'o ohin loron, atendimentu iha sala ICU Hospital Nasionál Guido Valadares la'o ho di'ak. Xefe Departamentu ICU Vidal de Jesus Lopes ba jornalista sira iha nia knaar fatin HNGV, Bidau, segunda-feira, loron 8 fulan Janeiru tinan 2024. Vidal haktuir, rekursu umanu ne'ebé halo atendimentu iha sala ICU la iha problema, kada rotasaun hodi atende pasiente krítiku sira la'o normál. Relasiona ho rekursus umanus, atendimentu iha ICU, unidade kuidadus intensivus, la'o normál nafatin, la iha impaktu ne'ebé boot ba atendimentu ba pasiente krítiku sira. Kada shift ou kada rotasaun la'o normál nafatin. Iha pesoál sufisiente para atu halo atendimentu nafatin. La iha impaktu ne'ebé boot. Agora pesoál em total ICU ne'e mais de 20 e tal, 20 e tal, 25 pessoas, ne'ebé kada rotasaun iha na'in haat, na'in lima, ne'ebé sufisiente, la iha problema. Portantu, iha sala ICU HNGV, iha reajente ne'ebé bolu ABG, plat gas, ne'ebé ajuda tebes hodi halo atendimentu, no mós bele foti desizaun ba tratamentu pasiente sira-nian. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.